See am. These people dey here o. See am. Okay, so come this side. Mama wan show us some other thing for this side. These people wey dey here, na dem dey dry abroad o. Okay. Abroad. This one na, see small small meat now. Grasshopper, porcupine, see am now. This one, if dem buy am for our hand for that side, Yes. you come give people, dem go dry am. People wan carry am go abroad. Okay. Any type of country, if dem dry am, Okay. you carry am. You go carry am go house, go dry. Yeah, you go carry am go house, go dry. Yes. Una dey sell all those kind type na, abi? Yeah, this one na full one. If you talk say you no wan dry am, you go buy am, you go carry am go house. So what if person come buy, like, you don go buy already, come carry am come say make una kill am, dry am? Una fit do that one? We dey dry am here. Dem dey dry am. Who dey dry am dey here? Who dey roast am dey here? Okay, so una dey charge for that one, abi? Dem dey charge. Okay, you get idea how much they dey? Dem dey roast antelope 2,000. Roasting, but drying 2,000. That is 4,000. Na so. Okay, so then na only antelope una dey dry for this side, abi? No, grass cutter. Grass cutter now. Hello, my beautiful people. Una good afternoon, good evening, depending on the lovely time wey e be say you take dey watch this video right now. And good morning to every one of una wey dey watch this video too, depending on the time wey e be say you take dey watch this video right now. So today like this now, so we dey for Uwa Market, where dem take dey sell any kind of bush meat wey e be say you want. Wey e be say dem dey sell any kind of bush meat, dem dey dry am, dey sell am well. So I say make I just come get update on how much wey e be say dem get bush meat for market for our bush meat lovers. Then I'll see which one or two places inside the market where dem sell Congo meat for our Congo meat lovers, make una see get prices of how much wey e be say dem dey sell Congo meat for inside this market today. Those of una dey watch this video for the first time, this na Edo State Market Blog for YouTube, and for Facebook na Edo State Market Blog too. The name of the presenter today na Sophia Alex, una humble girl. So like this na so, those of una be say una just dey hear this particular update about this Uwa Market for the first time, make una no just forget am again o. Uwa Market dey, dem dey sell any kind of bush meat. Dem dey sell, I sure say dem even dey get antelope sef, but we go find out today na, abi? We go find out today whether dem get antelope, whether dem even dey, yeah, we just dey find everything, dey find out, I just dey ask question, dey find out. Then we'll give una all those updates wey e be say una need for this place. Drop your comment for review session. Don't forget that one. Drop your comment for review session. What do you think about the video? Drop your comment for review session. So just turn your camera face this side, no waste time. Make dem just get far view. Make I call am far view of the bush meat market where dem take dey fry am, dem dey roast am. We'll go that side, but then we'll just talk to one of our mama for here. We still get Congo meat for the Congo meat lovers. Make una know how much wey dem dey sell am. Oh. How market, mama? It's fine. Oh, mama, this Congo meat dem big well well. Ah, dem big, big well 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 well. Mama, like this now, so this Congo meat so, na you chain am big like this? No, they're not big. Before I go forget myself, how business, mama? Thank God. Dey shine this afternoon. No be small. But no be you chain am big like this na, mama, abi? No, no. Wetin dem call shop wey dem call take big like, dem big well well? Na natural thing, na bush dem for grow. For grow, okay, person wey go bush na pick am so. Pick am, yes. I say this one go run o. I dey see this small small one dey run, not to talk more of big ones like this, dem really big. And those small small one, mama, dem dey gum ground. The big one na so, no call gum ground. No dey gum ground, no dey strong. As in, if you dey waka, if you wan pull am comot for ground, e dey strong for ground. This Okay, yeah, yeah, yeah. This one no dey strong. E dey strong na. Depend how e take hold ground na. Okay. So, mama, the way you take show am so, be like na different different prices so. I don see wetin make me run. I see something now, I run o. So, mama, how much for this one you show on this side? This set 20 for here na 45,000. No, no, snake. Okay, okay. How much, eh? Set 45,000 for these big, big ones. For anyone wey person pick, abi? For 20, yeah. 20 pieces. Okay, na by 20 pieces now you take 20 we dey sell am, yes. For here now na 40 5,000 for 20. 45,000 for 20. Dem really big sha. Then what about this side? This side na 30,000 for 20. That's 1.5 for one. That mean this side big pass this side. No, this side 45, so this side big pass this side. Yes. Okay, this one na 30 for 20 pieces. Okay. Then what about that side? That one, 25,000. Okay. That one. This one na 10 pieces. 10 pieces, 15,000. Na this set. and half of it. Then this smaller set, 20, 7,000. 7,000 naira. 20, yes, 3,350 for one. And depend on the size. Then, mama, that shell wey dey that side so, una dey sell am? No, no. Na person wey buy, wey say e want make dem break am for here, because for here we dey do drying, we dey do, you take one, some people dey come, dem say dem want saucing. Okay. So get people dey do those ones. Then people dey wash am still dey. So make am easier, you take one time. Some people now, dem be like snake, but because of the stress, to take kill am, to wash am, dem no wan buy. So people dey to wash am for them. That's it. So if I come buy now, say I wan buy like 100 now, person dey go do the washing. How much I come pay that person? And dem dey wash am 2,500 naira. 2,500 naira. So if I dey buy 100, I'll times am times the 20, the pieces wey I dey buy. Okay. Then for the one for the spicy one now, so. If you wan do that, no say things dey there, na groundnut oil. If you bring groundnut oil come, no problem. But if you want make dem buy groundnut oil for you, dem still give you price. Na to take plenty, dem still give you price. Those people wey be say dem dey sell snail, snail for all those car, those hold up. Na here dem take dey come buy their own dey do am. No, most of those snail dem dey put for hold up. Those are small, small snail now. No, we no dey even sell that side. And for me, this snail for the mostly for Eko. Okay. All those river sides, those small. All this one na no be run dem dey so. How you go take see the pick? Dey here, they still dey. Now they later when you don get power, you come get am go pick them. Yes, yes. All right, so mama, wetin come be this thing abeg? Because na im make me fit run go back. This one na alligator. Okay. Oh, e dey alive o. Yes. You no dey fear am? Okay, you tie the mat. Tie the mat. Oh, no cover face. I dey fear am. Ah, this one na so na sell like this na so. Yes, sir. How much you come put am for there? This one na 40,000. 40,000 naira. But I feel say dem dey forbid this, dem no dey catch am like this now. Ah, yeah, dem no dey forbid am for here. Okay, dem no dey forbid am for Benin City. Okay, okay. Oh, guys, just dey calm. Dem no ask how far for market, why market? Mama, I go come there. Ah, mama, you no trust your girl. I go come there. Mama, also come be this one wey dey here so. Mama, abeg, turn the alligator, abeg. Turn am go back to where e dey come from. So which one come be this one wey dey here wey dey jump for cycle? Pangolin. Wetin you call am? Pangolin. Pangolin. Na still bush meat too? Yes, na bush meat, na from bush. Okay. E no dey bite person? How you No, no dey bite. Yes, e fit run, I make am dey cage. Okay, e fit run. Yes, if you carry am put for ground, e go run. Okay. Wetin come be the use of this? Na to just to chop, abi? To eat am na. You no get any person no dey fit use am dey do anything for farm, all those kind stuff? No, you no fit even train this thing. You no fit train am because e go run. Because e fit climb story building. Pass there. Pardon, David. Okay. They see am so, they say this one fit pass story building, na e go just run comot. How much you come put this one for there now? This one, 25,000. Ah, e cheap o for that kind. The way you take explain am say dey jump story building, me come dey feel say, ah, e go reach all those kind 100,000 naira. No, you see the big one. Big one? Oh, what dey my back? I didn't know. No dey bite. What dey my back? Okay, so this one na how much? That one na 50,000. 50,000 naira. Why this one come dey calm? That one come dey sakpana? This one, but this dey catch am. Okay, okay. Okay, so mama, back to the major question. How market be? Market. Market now is something else. Market na something else. Economy be na so e dey affect, abi? Affect am badly, badly. Like this set before now, let me just say last year, no be even before. Last year rainy season, this snail too dear. Na 18,000. 18,000. Why the big, big snail if e too dear? The biggest snail na 30,000. But now, now, 45,000. We dey even dey sell 55. That one big pass this one small. 55,000, which never happen before. Normally. Normal, never happen once. Never happen. The highest snail, rainy season too dear, come dear, you go say snail too dear, 35. But now, imagine 20,000 difference, just 1 year. 1 year. Yeah, 20,000 difference wey dey add. So, it really affect am. And the main cause of all this thing, I don't see, because there's no price control. Price, because if you go village market now, price, person now fit bring, get the mind say one sell na 35,000, another person fit bring say na 45. Because say one person say one sell 45,000, everybody for that market go say na 45. And because say demand pass supply, people wey come buy am plenty pass the snail wey dey ground. The people have to buy. Because people dey come from Lagos, from Port Harcourt, from Abuja, just to come buy snail for Benin. So they come now, they no wan go empty-handed. Don buy am 45. Next market they come again, they say na 45 again. So before you know, the price go. So I used to say people dey control price. Make dem make sure say things na like so e suppose be. This one na rainy season, it's not supposed to dear like this. But nobody to control. So thing dey really affect market badly. All right, thank you very much, ma, for this brief update. God will bless you. So, bye bye. Oh. I'm leaving where you, anyway, you don dey calm. Well, we don see am now. They don still give us brief updates of snails for inside this market. Now, so we don still show una the brief update about snail. But the major thing wey be say really carry us come here today, we wan show una how the bush market side be, where they take dey sell those bush meat wey dem dey really dey roast. But then just turn around the camera, make dem just see am. Apart from the mama wey be say we still talk to, other people dey wey be say dem dey sell different different things. I just see something wey be say attract my eye just now. I dey see something like big alligator pepper, bigger than the one wey be say we don first talk about before. So make we just reach, make we just find out the price of that one first before we go go the bush market. So this now, so we don reach the part wey be say they sell bush meat, and we dey with one of our mama wey go tell us some prices of different different bush meat wey be say they get for here. So tell us the one wey be say dey available and the price. So make we go towards the table of the mama. Mama, good afternoon. Good afternoon, ma. How the business now? E fine. Okay. So, mama, which meat come be this one like this one so? Antelope, antelope. Okay. Na the hand of the antelope abi na leg? The leg, the leg, the lap of antelope. Okay, so this is the hand. All this one na the hand. Okay, na this side like this na the leg. This side na the hand. But na different different sizes. Different different sizes. Okay. The big one is 15,000 now. Which one be the big one, mama? See big one, big one. This one? Big one. Okay. Like this one now, 14, 13. Okay. Like this one now, 12, 13, 14, 15. This one 15? No, 13. 13. 14, 15. 15. Okay. The So hand, different, why the different hand sizes. is 6,000. Each, anyone, abi different, different size? Any different, different type. This one, like this one now is 5,000. Okay. Like this one is 6,000. All those one, 5,000. Okay. Depends of the size. Size wey be say person need. Okay, so like this now, so mama, if person, they dey buy the antelope, they come give una, abi na they buy and They buy, they come give us. Una They buy from village, come. Okay. We go still follow them buy here. Okay. Na so we take dey buy am. Okay, what if person come buy, like, you don go buy already, come carry am come say make una kill am, dry am? Una fit do that one? We dey dry am here. They dey dry am. Who dey dry am dey here? Who dey roast am dey here? Okay, so una dey charge for that one, abi? Then they dey charge. Okay, you get idea how much they dey? They dey roast antelope 2,000, roasting, but drying 2,000. That is 4,000. Na so. Okay, so then na only antelope una dey dry for this side, abi? No, grass cutter. Grass cutter now, one, 2,000, one five. Na dem dey dry am. Okay. Then which other meat again una dey still dey do for this side? Porcupine. Na still, we still dey sell porcupine. Okay. All right. Then I dey see one. Which one be that wey dey for stick for there? Na porcupine and grass cutter. Okay, grass cutter. How much una come dey do am? Porcupine. It depends on the size. Okay. The size, that one wey dey there so na how much? That kind, the first one. The first one. This side. This one, porcupine. 25,000. Then the other one, 15,000. 15,000 naira. Okay, so mama, how business be for una for this side since e be say things don dey hard every day? E dey hard o, e dey hard us well well. E dey hard well well. Make dem tell government, people wey dey power, make dem reduce price of fuel. If dem reduce price of fuel, everything go dey okay. Na so me see am. All right, thank you very much, mama. I appreciate. This na so we don waka come meet another for our mama again, wey be say go still tell us more about this bush meat matter for inside this market now. So, mama, which other meat again apart from the antelope, grass cutter? Which other one una get for here again? Abi they still get different different price wey we never hear about? This I'll hold the mic for you, mama. You know say you be my mama, my able mama. I go hold am. I dey your side. No worry, I hold am for you. Ma represent you today, mama. Okay. This bush meat wey we dey see so, Yes. different different price na im the bush meat dey. Okay. We dey buy bush meat 30,000 for full one now. Okay. We dey buy am, we go cut am into four, two hand, two leg, by this thing like that. You don see am na? Na so we take dey butcher am full one. E liver go dey, everything. But as you dey sell am, you calculate money put for the house we take sell am. The small small one wey e go enter, na im be our gain. The thing wey me talk say make una beg government, this antelope now, na bush, inside forest, na dem dey bring this animal. Yes. Bush meat dey here, grass cutter dey here, porcupine dey here, bush pig e dey here, Okay. monkey e dey here, any type of bush meat we dey sell am. Okay. As e be now, this price of meat, no be say we do meat e put. Okay. As you take buy, na you go sell. Some people dey go Ifon. Some people dey go Sapele. Some people dey go Ishan place. All these people wey waka since morning, we go come put am for one place. Some dey New Benin, some dey Abiko Market, some dey Ekiwa. This one na Ekiwa. The price wey you take enter motor, we go come still calculate am before we start to dey sell. The thing wey una wan beg government now, beg government say fuel, make dem less am, make the price of food come out, and the people wey dem go dey kidnap for bush, if dem dey waka for bush, dem go waka, waka, waka. Before dem see one, sometimes dem go see kidnapper for inside bush. If dem come see one bring, dem go put price. Say, "Ah, I don see one o, hunter." Dem go come put price. No be we dey put price. As we buy, na we dey sell. Okay, no problem, Mama. This one now, this one now. Come this side, come this side. This one now. Now, this one na grass cutter. Na different different price for grass cutter. 20 dey, 30 dey, 35 dey. Na im be this one. Na im be this one. All right, so Mama just dey take us round. Make we This one now. This one now, na here we dey dry am. Okay. This one. Okay. Na here we dey dry am. We dey dry meat for here. Here, we dey dry meat. We dey buy. See our fire now. We dey dry. No see here. Yes. We dey dry. All right. As e be now, we don dry am finish. Person wey wan carry go abroad, you go come here. See am. These people dey here o. See am. Okay, so come this side. Mama wan show us some other thing for this side. These people wey dey here, na dem dey dry abroad o. Okay. Abroad. This one na, see small small meat now. Grass cutter, porcupine, see am now. This one, if dem buy am for our hand for that side, Yes. you come give people, dem go dry am. People wan carry am go abroad. Okay. Any type of country, if dem dry am, you carry am. So like this now, so anybody wey be say e buy, wey e wan use am travel out, Yes. Mama say even for here sef too, dem dey dry am for you. Dem go do am, package am for you, make you take carry am travel. Buy am, we go dry am for you. Okay. Package am, you dey go am. All right. Na so we dey do am for here. Okay, so Mama still dey take us round the place, just dey show us around this place now. So see am na, this one now, na antelope now. This one na full antelope now. See am, e dey butcher am now. Okay. Person don buy am now. E wan dry am. Okay. E wan carry am go abroad now. See am, dey dry am. Una know say anybody wey e wan buy meat for this market, Edo State now, e wan buy meat go e pikin for abroad, make e come here. Paragon Junction, Ekiwa Market for Paragon Junction. Yes. Yeah, you go see better meat buy. Okay. Come see am now. So Mama still dey take us round the market. No say as rain fall, the market just dey one kind. Okay, so Mama say as we be say rain fall, na why meat no come out. Fresh meat. All right, so come this side, she dey show us fresh meat on this side. This one na fresh meat now. If rain no fall, here go full. Okay. If person wan dry meat, buy meat, go abroad, go come here. TV Road, Ekiwa. Ekiwa, face opposite Ekiwa, Yes. Paragon Junction. Yes. Na here, face Ekiwa. See am here, Paragon Junction. Yes. Na here dem dey buy meat. Na here dem dey dry am. Nothing dey do am. Okay. Carry am go abroad. So Mama, this one wey e come be fresh now, so if person wan come buy am now, say e no wan dry am for here, na how much for this one? E go carry am go house go dry. Yeah, e go carry am go house go dry. Yes. Una dey sell all those kind type na, abi? Yeah, this one na full one. If you talk say you no wan dry am, you go buy am, you go carry am go house. Okay. Una get any price tag, like how much una fit sell am in case dem wan buy am carry? This one, okay, no get we no get fixed price, 'cause if moon dey, dey, you no dey see meat. Okay. If moon no dey, meat go surplus. Na here e be. Okay, thank you very much, Mama. I really appreciate. Make dem, this fuel wahala, make dem less. Like the one wey e be say person don buy, they already butcher am for the person. I sure say they no wan dry am, they just wan carry am go like that. So as I dey around this place wey they say they sell this business, so I just see chicken. Make we just talk to the mama wey dey sell the chicken. For those of us wey e be say wan buy chicken, Mama, good afternoon. Oh, well done. How you dey? How the business? Fine, thank you. Mama, as I dey see all this chicken now, so they big well well. Na how much you put there for them? Na 18,000 naira. 18,000 naira. For one. Okay. Na from small you take grow them, Mama? Na this one na from Ibadan, na dem dey bring this one. Okay. Our own for this side na broiler. Okay. Under 6 months, na dem dey do am reach. So no get money to feed am like that. So Ibadan na big big company, na e dey do all those ones. Dem dey supply us. They come give us. So as you don bring am come like this now, so na 18,000 naira. Person no go fit price am? No. Okay, 18,000. No, depends of the size wey you buy. Some dey wey we dey sell 15, but na see Ibadan as e take big. As this one be so, as they take supply give us na 16,000. 16,000. Who still take am 17, we go still dey okay because of rainy season. Because they no dey find rain at all. Because if rain beat them, cold go dey catch them, they go die. So that's why they beat am down now. Because fowl food, they no fit buy am again. They no fit buy am. They say no maize, no maize. Everybody na dey complain, no corn, no corn, no corn. So yeah, we dey buy. If they see one, say make they see kill am, dry am. I see they do am like that. All right. Thank you very much, Mama. So we don get a few updates of the things wey e be say dem dey sell for inside this bushmeat market now. So you just see am, so the bushmeat market not too big o. Just go back small, make you get a small view of the place. E not too big, and we don still get the address of where they say they sell bushmeat. So you wan buy bushmeat wey e be say you wan carry go outside country, or you wan use am and you wan dry am. Maybe you dey find am difficult to kill am. You see fresh one e be say they get for there, so they go do the butchering and drying for you for inside this market. And also the mama wey e be say dey sell chicken to say yes, they fit still dry your chicken for here for you as you buy am. Maybe you no fit kill am for house, she still dey kill for here. And no forget say we still enter inside the market wey e be say I show una some snails and some other things wey e be say they get for there. Then for the mama wey e be say we wan go meet for the big this thing for when I tell una about that time, she say she no get that time to answer us when we walk towards her. So she just give us, and even before we reach there, na why we no get the price update of that thing tell una. As e mean say she listen to us by now, for don give una the price. All right, so I want to say God go bless all of una wey e be say dey watch this video, both una wey dey outside country, una wey dey Nigeria. God go bless una well well. Una continue to like, share and follow our video. Please subscribe to our YouTube channel on YouTube, Edo State Market Blog, and on Facebook, Edo State Market Blog too. I love you all. Mwah. Bye.